lamsogo jotono langma kwtalni Bible srwngma hapharo. Tinini ani kok Kothoma wngkha Kaitorni kok Kwthar Bible. Kaitorni kok Kwthar Bible wngkha Kaitorni no nangkukma tei snamjak kaisa bijab. Abo tei swngsarni bijabrokbai mungsao bo surthai kwrwi belai no pherlaio. Tei mojomo khorok brwichi swinairok ni bisingtwi suijak kha abo soi. Phiya borok bebang no phola kwthar bai koboljagwi swimmani se. Abo chwng 2 Timothy 3:16 rogo chwng abo nugo. Bible wngkha hayungni kubun tei bijabrokni slai jotoni phaljak kuknai bijab. Tei hayungni kwbang kukni kokthairok bai sapokjak kuknai bijab. Bible puilao dopha kaithamni kukni kok bai se suijak mani. Aborok wngkha Hebrew, Aramaic tei Greek. Hayungni jotoni slai kwcham kuk bijabni slaibo teibo kwcham kuk bijab wngkha Bible. Bible ni jotoni slai kwcham kuk bwkhak mojomo 4000 BC ni kwcham. Phiya tabukbo abo kwtal kuk. Hayungni kwtal kuk bijabni slaibo teibo kwtal kuk. Tamni hinba e bijabo chwng langmani jotoni nangkukthak swngmungrokni kokphiromungrok oro mano. Aborok wngkha biyangni ang o swngsaro phaikha. Tamni bagwi oro eba swngsaro ang phaikha. Ang biyango thangnai tei biyango sobinai akorok. Bible jotoi dok chidok chikon bijab bai chapjak phiya aborok joto bijabrokni naharmung tei kokbuma khe thanchan abo kaisa Bororokno hamjakma bai mwthangnani Kaitorni naharmung. Bible abo khakni khe khakjak khaksa khe swmai kwcham tei khaksa khe swmai kwtal. Swmai kwchamni bisingtwi khe chwng sawi mano Jisu Kristo achaya ko swkango Kaitor bini bororok bai tei bini bororokni thani samung khlaimani kokrok. Tei swmai kwtalni bisingtwi khe Jisu achaimani bini langmani kokrok bini wanama swngsa samungrok hamya hamrwmani kwthwirokno mwthangwi tisamani tei sumsok kwplung bororokni phaisingo naharmung bo kruso thwimani haino hai saltamni salo thangwi bachamani tei bo jotoni bwskango chukno ho kasawi thangmani akorok o bijabo mano. Tei bo bini chongjak bororokni bisingtwi bo kwbangma wanama swngsa samung khlaimani hamya hamrwmani kokrok bo mano. Abono nung nai mano John 14:12. Ao tei bo chung mano swngsarni jotoni kotor swmai e bijabo tongo. Kaitor swngsarno aswk hamjakma bai bini songdari sajalano rohorkha. Bini a sajalano poito khlainai borok bo komoriai mwthangjak phlaimanna tei khe Kaitor bono rohorkha. John 3:16 chwng abo mano. Haki tini aswk jorano tonglaigra siwano phainai salo haino hai kwtal kok Kothoma no twi haino hai malai laiphioano. Nirok ani channel no chajak kheba subscribe khlai di tei share khlai di tei nirokni uansukma kaham comment ni bisingtwi ano suihor jabai di. Hambai.